Ehi, preparati che arrivato il dottore Ma io sto bene Buon D Dove sta il bambino? Allora dottore, il bambino sta bene, però Va bene, va bene, d'accordo Mi fanno male bocca, orecchie e naso? Sì, ci devi Non c'hai lingua? Parla, risponde al dottore No, non mi fa male niente Apri la bocca Apri grande Grande, grande Lingua, lingua Grande Ti fa male l'orecchio se faccio così? Ti fa male? Ti fa male? Apri l'orecchio, apri l'orecchio Beh, come ti senti adesso? Prima non mi faceva male, ma mi fa male bocca, orecchie e naso Signora, ha dolori, eh? Non ha già di muoversi tu, ma non Caccio sempre a faccia dei videogiochi, dottore Stavo bene prima Il culetto ti fa male, il culetto? Dottore, ma il telefono azzurro chiamo Vaffanculo a te la mamma Ma... Vaffanculo a te la mamma